L'exil d'Apollon. Apollon, dans l'exil, végète sur la terre. Dépouillé de sa gloire, il a fui loin du ciel, errant, comme le gland qu'a rejeté son père, loin du nid maternel. Ah, plaignez le destin du dieu de l'harmonie. Des plus vils des humains, il a subi la loi, et celui dont l'Olympe admirait le génie est l'esclave d'un roi. Près des lieux où l'ossa lève sa crête altière, morne, il va conduisant ses troupeaux vagabonds, réduit au pain grossier qu'on jette par salaire, au pâtre de ses monts. Il est nuit. Dans les parcs, tout se tait, tout sommeille. On n'entend que le bruit du sauvage torrent, ou la voix de l'agneau qu'un autre agneau réveille et qui bêle en rêvant. Qu'il est doux, le parfum de ces forêts lointaines, qu'il est grand, le tableau de ce monde étoilé. Mais quel tableau, hélas, peuvent charmer les peines de l'auguste exilé. Astres, soleil divin, peuplats de vagabondes, yeux brillants de la nuit qui parsemait les cieux, qu'êtes-vous pour celui qui du Père des mondes a vu de près les yeux? Le front nu, le regard levé vers les étoiles, sous l'abri d'un laurier le Dieu s'est étendu, et son œil enivré cherche à percer les voiles du ciel qu'il a perdu. Ses doigts courts sans but sur sa lyre incertaine, errant de corde en corde, il prélude longtemps. Puis, tout à coup, cédant au transport qui l'entraîne, il exhale ses chants. Que voulez-vous de moi, visions immortelles, douloureux souvenirs, ineffables regrets? Que voulez-vous? Pourquoi m'emporter sur vos ailes, au céleste palais? J'entends encore le bruit de leur fête brillante, sous ces lambris d'azur d'où me voilà tomber. Je sens, j'aspire encore les vapeurs enivrantes de la coupe des baies. Je vois les dieux assis sous les pieds de mon père, je les vois, de son front contemplant la splendeur, l'œil fixé sur ses yeux, brillant de sa lumière, heureux de son bonheur. Même vœu, même soin, même esprit les anime. Chacun d'eux, l'un de l'autre est comme le Dieu, c'est comprendre et parler cette langue sublime qu'on ne parle qu'aux cieux. Mais moi, qui me comprends dans mes chagrins sans nombre, qui peut sentir, connaître, alléger ma douleur? Hélas, pour compagnon je n'ai plus que mon ombre, pour écho que mon cœur. Ces pâtres ignorants qui mon sort me lient, brutes comme les troupeaux qu'ils chassent devant eux, peuvent-ils deviner d'une immortelle vie les besoins et les vœux? Ont-ils vu le rayon dont brille mon visage? Sauraient-ils distinguer mes lyriques accents, ces cris imparfaits, ce grossier langage qu'ils appellent des chants? Fixant sur mes regards un stupide sourire, ils s'étonnent de mots que nul d'eux n'a souffert. Cet étroit horizon où leur âme respire est pour eux l'univers. J'ai vécu d'une vie et plus haute et plus fière. Ma lèvre, humide encore du breuvage des dieux, rejette avec dégoût les flots mêlés de terre qu'il faut boire en ces lieux. Oh mon père, à quelle mort vivante l'enfant de ton amour est ici-bas livré? Pourquoi le triple dard de ta flèche brûlante ne m'a-t-il qu'effleuré? Frappe, éteins dans mon sang ta colère implacable, brise à jamais le sceau de ma divinité, délivre-moi du joug horrible, intolérable, de l'immortalité. Il disait, 1000 éclairs ont déchiré la nuit, l'aigle sacré descend sur ses ailes de feu, et, parlant dans la foudre, une voix trop connue vient réveiller le Dieu. Oh mon fils, tes mots supportent ce qui reste. Attends que de l'exil le temps soit accompli. Une fois épuisé, le sablier funeste ne sera pas rempli. Ton père te punit, mais il punit en père. Bientôt, volant vers toi sur un rayon du jour,
mon aigle descendra t'enlever de la terre, au céleste séjour. Là, mon cœur te réserve une place plus belle, conduisant du soleil les coursiers vagabonds. Si toi qui de sa flamme à la race mortelle versera les rayons. Alors si, comme toi, quelque enfant du génie, à d'ignobles travaux forcés par le malheur, élevait jusqu'au sein de ta gloire infinie les cris de sa douleur. Si, saisi du dégoût des choses de la terre, jetant sur la nature un œil désenchanté, il écartait de lui la coupe trop amère de l'immortalité. Ton seul souvenir il reprenne courage, qu'il sache que l'injure ou l'oubli des humains ne lui raviront pas le sublime héritage qu'il reçut de tes mains. Le peuple des oiseaux, quand le temps les dévore, tombe et reste englouti dans l'éternel sommeil. Le phénix sait revivre et s'élancer encore au palais du soleil.